Come on, shayele isandla. Hallelujah. Hands for Jesus. Kwenzeka ntoni apha? What is Umoya happening here? kaThixo xa ithethile, man of God, kuyenzeka. Ubhuti beyi-newcomer last week, man of God, Sunday. Uthe xa efika kuye, man of God, wathi ufuna uThixo akwenzele ntoni? Uthe yena ufuna imali kwa-forex, wayibiza le nto, man of God. But umoya kaThixo wathi ndibona umoya osebenza fani kuwe. Wathi okwesibini, man of God, ndibona umoya wempambano. Okwesithathu, man of God, wathi unangaphi iminyaka? Ndibona umoya othi wolala ebhedini isheke imanzi. Man of God, beziconfirmile ubhuti zonke ezo zinto last week. Ba uva into ezithetha ezindlebeni, uxhwithwa uboya zezi zinto. Loo nto, man of God, zange iphinde yenzeke usukela Sunday. Hayi, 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 hayi. Come on, hallelujah. Hallelujah. Oh, miracle. No, come on, hallelujah. Hey! Oh my God. You mean yonke le nto beyiva? Everything Man that of he was God, feeling, laa nto beyiva susela Sunday zangaphinde ayive, man of God. Okwesibini, laa moya wempambano, laa moya ngulowo menza luze umsebenzi. Ebephendlana nobhosi engaqondanga, yena akayazi into ayenzayo. Ngenxa yalaa moya wempambano waphelelwa ngumsebenzi. Ebehlele endlini engaphangeli from Sunday bephume apha qalela ngoMvulo. Ebengumntu, man of God, ongayihoyanga kwayifowuni yakhe. Uthi njengesiqhelo uba ndingulo mntu ungahoyanga fowuni, ii-missed calls ndifike zingakanani efowunini yam. Jesus. Oh! Wow. Man of God, ubuyele efowunini yakhe ngoLwesithathu xa ethi oko bendifowunelwa ngoMvulo, makhe ndizame kwenzeka ntoni. Engekabuyeli kwezi calls, kwezi missed calls, ingeni call, siyakunika umsebenzi ebakery. Jesus. Jesus. Oh, ayiphelelanga tatam, ayiphelelanga, my father. Yangena icall yathi uyawufuna umsebenzi we-cleaners, come nge-first iqalisa, man of God. My God. My God. My God. My God. My God. My God. Oh, Jesus. My God. My God. Oh, miracle worker. My God, man of God, we have a brother who was here for the first time last week Sunday. When the Spirit of God attended to him, man of God, to ask him first of all, what do you want God to do for you? He responded, man of God, encountered things that are with finances. You said to him, no, the thing you're supposed to mention, you are not mentioning it to me. Because I'm seeing a spirit that wants to make you a madman. Man of God, you said this spirit, how old are you? You said it's 28. Man of God, you say, how can a 28-year-old, when he stands up from the bed, it is wet? These are the signs of the spirit of madness. Man of God, he confirmed it last week that he was hearing voices. You will feel like something is pulling his skin out. You will hear to see things alone. But man of God, after his deliverance on Sunday, all of that came to an end. My God. Because the Spirit of God does not just speak, but He speaks to redeem, to deliver. Man of God, he lost his job due to this madness, this spirit of madness that will cause him to backchat his bosses. He lost his job. But after Sunday, my God, on Monday, man of God, because he was like, I'm this person wants to be alone, he was afraid and isolating himself. Monday, he got calls. He did not pick it up. He saw them on Wednesday, and there were a lot of calls from different numbers. On Wednesday, he said, let me call back this number. Before even calling them, he received a call offering him a job in bakery. After that call, he received another call saying that can you start working on the first in a cleaning company? We glorify Jesus. We glorify Jesus. Come on, shayele isandla, hallelujah. Oh, miracle worker. Oh, miracle worker. Oh, yeah. You are miracle working God. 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 Yeah. You are miracle working God. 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 Come on, shayele isandla, hallelujah. Ah, you mean le ndoda yileya ngulo mkhonzi lo? Yileya, man of God. Even nalaa nto, man of God, yobana aphakame ebhedini isheke imanzi, uthi susela laa Sunday zange aphinde kube njalo. Wow, aya. Man of God, he is saying that even the matter of bedwetting, Ayifuni ibhokhwe le nto. Require goat. Come on, shayele isandla. Jesus. Oh my God, ayifuni ibhokhwe le. This Funa does not uYesu le nto le. It requires Jesus. You mean emveni kwalaa cawa? You mean after that Sunday? Emveni kwalaa cawa, man of God, konke kwaba right, man of God. Kule first uya uthi ukhethe lo wee-cleaners kwalo thotho lemisebenzi, uthi ha andithathe lo wee-cleaners nge-first ndiphaa. Wow. Man of God, even the matter of bedwetting, it ended on that day. Even now, man of God is saying that he's choosing the job of cleaners. He's the one now who is picking and choosing between jobs. We glorify Jesus. Come on, shayele Yesu isandla, hallelujah. Jesus. Wow. Le nto le yileya le cawa iphele. And is that young man from last week? I think imedia ikhona lebazama I think maybe they are usibonisa. trying to show us something. Khanyisa ninayo ivolume. Nguye lwa. Main all masibe ngenyawo sibeke prayers. Stand on our feet and be in prayers. Jesus. Take your time and pray. Thatha ixesha lakho uthandaze. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Singahlala phansi lesigqibezele le meeting. Seated. Let's conclude. Uyaqala uba lapha ne? Is it your first time here? Funa Yesu akwenze le nto. What is it that wants Jesus to do for you? Avule iingxaki zam bawo ezibophelelekileyo. My problems that are bound Avule iingxaki zam to ezibophelelekileyo. open. Okay. Yiloo nto qha uyifuna namhlanje. Is that what you want today only? Andenzele noforex ndiwine kandlala uforex. Ah? To make me win in Ndiwine forest. kandlala uforex bawo. To win Nezinto in forest. ezindihlabayo ezindixhwithayo The eboyeni things that are Okay. nasengqondweni. pinching me in my mind. Ziphindele emnikazini Yeah. wazo. Listen. Khona into ezifana ne? There are funny things. Yes. Bengicima muzoqala ngazo. I thought you'll start with them Because lo moya because this spirit really athi. Ukutargethe ngobana ingqondo yakho mayiphambane. For you to make it to be mentally disturbed. Lo Sathane ufuna uba ube ligeza Satan nje. wants you to be mentally disturbed. Okay? Ewe. So Therefore, yeyona nto endicinga uba i-serious that's kakhulu. why I think it's Othi so uYesu important akuncede kuyo. that we want Jesus to help you in. Nangaphi kulo nyaka? 28. How old are you? 28. 28. Ewe. Okay. Le nto kuzobele so that uzobona into Let yobana me draw a picture for you so this that you can case is see so serious. Idinga nyhani that uba this ibe is so kanti serious. Needs you that ube kuYesu phambili. you be in Jesus and put Jesus 28, forward. ne? 28 years. 28. Oh. So, how can umntwana 28 How can a 20-year-old alale xa elivuka to sleep in when they wake up, indawo alele kuyo imanzi? where they were sleeping, So, they are wet. iyakuxelela into yobana there's an attack Tells you that there's an attack ezingqondweni. that comes to the mind. Bafuna ukubona They want to see you. siyavana? So bafuna ukubona They want to see you. Mentally Sikhona disturbed. sibayi-two phofu? Ewe. Are we together? Yes, so ndizazama ukubonisa into yobana I'm trying to show you uba that le nto ndingangayistophi ngoku if I don't stop this, ingalidela kwenye into. it can lead to another thing. Come on, shine Susan. Hallelujah. I hope uyafunda. I hope you are learning. Yebona laa mbuzo uthi unangaphi kulo nyaka? Question that says, how old are you this year? Wena ujonga uba uya kuphi na? You're not Unangaphi checking kulo where it's nyaka? going. So laa mbuzo uthi unangaphi That kulo question that nyaka? says, how old are you now? 28. 28. So laa mbuzo wodwa uyakuxelela That into question yobana alone tells you already khona into endiyaziyo there's something I know endixelelwayo ngawe that uba tells me that. kule minyaka i-28 le nto ndizayithetha kufanele What uba I'm yenziwa going to say, nguwe. you're not supposed to be the one doing it. So laa mbuzo uthi So unangaphi that kulo question that says, nyaka? how old are you this year? Amen. So sometimes ukhangela indlela ozayibeka Find a way ngayo so that to lo mntu put it angasivi ngathi so that this uyahlamba person doesn't feel like uyahlazwa They are ngesiXhosa. being humiliated. Amen. Umoya kaThixo awukuhlazi Spirit of but God umoya does kaThixo not humiliate you, uyakuhlangula. but it But rescues you. ndenza indlela. Trying to find a way Yabona? Ndikhangela indlela look epolite for a polite way ozawukwazi that you'll be able ukunivulela intliziyo yakho. to open Because your xa heart for ndibuza me. unangaphi kulo Because if nyaka. I ask you how old are you this year, Obvious xa obviously when uyazi ubana kunento you know eyenzeka kum that there's engafani something that yenzeka happened kulo that is not nyaka. supposed to happen this The moment year. sithi unangaphi The kulo moment I nyaka, ask you how old are you this year, ngaphakathi kwakho sowuyaqonda inside ubana of you, you know eyi uyipick uphile Eh, uyipick he has uphile picked it up. uba ikhona into eyenzeka that kum. there's something that is happening in me. Hallelujah. So I hope ungafunda kulaa Hope you prophecy. can learn from that prophecy Uphinde umamele ubuyele and kuyo listen kanintsi over nintsi. and over again. Sometimes umamele ipha ungakwazi Sometimes listening, ukukhetsha they xa can umoya be able to kaThixo uthetha catch ne-man of when God the Spirit of God speaks Okay. with your man of God. So that, ngomso okay. mandibe alert. So tomorrow I must be alert. Mhlawumbi angathi gqukuma ethetha ngolu He may hlobo come to me speaking this way. but abe ethetha polite. Whereas he's Amen. speaking in a polite Okhona manner. ushayelwe Anyone Susan. clap your hands for Jesus? Wow, le ndoda zonke zazinto bezisenzeka All those things that are ziphelile happening, they've into ekhoyo ended. ngokufumana What is umsebenzi. new now is Ah, that he got a hayi, job. hayi, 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 hayi. Bekufanele uba kanti umqhwabela izandla Suppose uYesu. you are clapping hands for Jesus. Wow. Ay, ye, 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 ye. Ndoda waqonda uba ukhethe ngoba imisebenzi lapha You ngoku. had to choose because you have jobs. Umfana ohlakaniphile ungacinga ngeforex. The man is The moment ucinga wise, ngeforex ucinga ngento ezifast Think of forex, kakhulu. think of fast things. Utsho ukuthi ingqondo ikhona which phaya. means he is mentally well. Akuliwa nyoka efileyo. Not fighting over a dead Oosathana snake. bangeke baze engqondweni yakho Satan will beyazi into never come to your yobana mind knowing that, akho zayo. that you are useless. So uyasibona mos nesisu sale ndoda siplain. See, even the stomach of this man is plain. But ingqondo yonke yabo. Ungathetha ngento ye-forex uba uyazi Speak ubana of forex, you must know that yes. Ayingenabani onovela acinga into not ne-forex. one can think of forex. Omnye angacinga uba ingasefumana umsebenzi apha Anyone who think ePink that I can get a job here, noba at Pink, nguvula nje icango. Even if it's just to open the door. Forex. Forex. Yeah, Usho ukuthi ucinga ngento ezinkulu. Ah, Means he's thinking of great So things. athekwa nje athekwa You are umuntu not just being onamaphupho attacked amakhulu. because of great dreams. Yes, ucinga ngemali You're ezinkulu. thinking of great money. Ucinga even indlela yotsala To wena uba think the way izofumana of imali drawing via to i-forex. come So into ucinga money. kakhulu. He's thinking a lot. Uqa phansi ke ndoda Kneel sikusize down, young sikunike man. anointing. Let us give you the anointing. Anointing. Father, we pray phezu kwale life. Father, we pray over this life. Yes, la anointing mayimsize Let this right anointing now. to help him. Onke lamaphupha All these dreams amahle amakhulu omnike that are wona. beautiful, that are good, that you have given him. Father, mawafezekiseke Father, bomi let them bakhe. be fulfilled in his life. In the name of Igama Jesus. likaYesu. Life yakho ndiyikhava ngegazi I cover your life by likaYesu. the blood of Jesus. Ingqondo yakho ndiyikhavarishe I ngegazi cover your mind by likaYesu. the blood of Jesus. Iindlebe zakho ndizikhavarishe Your ngegazi ears, I cover them by likaYesu. the blood of Jesus. No more baphinde bazokuphazamisa. No more they come to disturb you again. Bless you. Amen. Shaya leso sandla hallelujah. Siyavala ngoba ubani obulela uYesu ngale meeting la. Akaqhwabe isandla ubulela uYesu. Just clap your hands Ngexesha and give ingoma thanks. isiza. the song is Bulela bulela Father Give siyabonga. thanks, give thanks. Father siyabulela. Naphina kujoyina khona. Ah bulela inkosi Yesu. Give thanks to the Lord Jesus. Jebegedele brados. Father siyabulela. Siyathandaza right now, Father, we thank you. Ukusebenza kwakho Nkosi, amandla akho. Siyabulela. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Zishayele isandla hallelujah. Wow. Mandikubuze umbuzo. Let me ask you a question. Ukhuthazekile namhlanje? Are you encouraged today? Ah, uYesu kunikele kusiza Jesus, apha. every time you come here, uYesu kunika into Jesus yothetha gives you ngaye. something to speak So about. hamba bothetha So go ngaye. and speak about him. Ele kufika uYesu kunika Every into time you zawuthi come uhambe here, uyithi. Jesus gives you something to speak about. You know, khona abakhonzi endibaziyo bana. Brethren, I know that Kuba nzima ezindlini zabo ulala xa besuka ecaweni. hard in their Babuyela houses to back sleep. kulaa They meeting go you back to know, that meeting and bahlalutya yonke they laa nto. analyze everything. Kube khona abo Then there are those babeka ibhegi phaa bafuna who put the bag there. ukutya kuvuthiwe. Where is the food already? Emveni koko bayolala Then qha. they go asleep. Suba njalo, suba Don't be njalo. like that. Cinga ke noba ulele ekuseni. Whether you sleep in the Noba ulele morning, ngo-4. whether you sleep 4 It's a.m., fine as long it's uthetha fine. ngento kaThixo. As long as you're thinking about the work of God. Yes. Ngexesha wena The time you ubaleka uncokola ngento yenziwa nguThixo. are not discussing what God has Apha done, ebukhelwaneni banxilile bayancokola Neighbors, they are bazavuka drunk. baphangele they kusasa. will talk and then they will wake up and go to work. Can I show you more? Ubonisa ngaphezulu. Kuyenzeka laa mfana uzoqhubela ngomso. That young man Laa is going to bus, drive for you. laa taxi, That taxi, that bus, laa taxi fire that taxi fire. ulele ngo-7 They slept at 7 a.m. wena ngo-8 uyokhwela kuye. You at 8 Yena a.m. ulele you hour go to- ye-1 And he slept only 1 koko hour. besesimokolweni. He's been in a tavern. So hlala phantsi uncokola ngento Sit down and zikaThixo. talk Thetha about the work ngomsebenzi of God. kaThixo. Talk about the work of Bakuyazama God. kuse. If it Thetha becomes ngoThixo into morning, it becomes ayenzayo. morning. Talk about what God does. Ngena ebhasini uthethe ngento yenziwa Enter nguThixo. in a bus and speak Ngena about what God eteksini does. emall Enter a thetha taxi in a ngoThixo. mall. Come on, Speak about shayelwe sizandla Clap hands for hallelujah. Yes, imeeting ethu namhlanje ifikele Our esiphelweni. meeting has come to an end today. Icebiso lam My kuwe advice lithi is to you. cebisa labo banenkonzo eziphuma ngo Advise those ones who live. mancingana baba Who are baphuma ngo-11 Those ones who abanye leave at baphuma 11. ngo Others leave at half 11 11:30. So bacebise ithi kuye Advise them, say jonga to them, look, phuma enkonzweni yakho leave your church uleqe enkonzweni yam kulaa and rush nkonzo to my yesibini. church into the second service. Uzawuthini kubo? What will you say to them? Ithi kuye zimela. Say to them, hide. Zimela lo bazalwane Say, bakho hide from ungaphoswe your yile brethren and moment not miss yesibini. out on the Cebisa second laa moment. mzalwane wakho. Hawu ubana ndiyakuva man of God. Abazalwane abafuna These usebenza. brethren don't want to work. Le bantu baxela into mabayenze Moment you bavele tell bathi them cwaka. something to do, they keep quiet. Receive impumelelo. Hayi Receive receive. prosperity. Ah, Mzalwane. Brethren, Xelela laba bazalwane tell baphuma early those ezicaweni brethren who zabo. live early in their churches Bamamele. that listen, Ndiyayibona le nto phuma kwakho I kwa-early. see this thing of Ndiyayazi you uba living yenziwa early. yintoni na. I know the cause. Fika upheke ulungisele umyeni wakho uleqe laa Just nkonzo hide yethu your husband yesibini. And rush to our second Bacebise. service. Advise them. Bacebise. Advise them. Otherwise uzobangcwaba. Otherwise you'll bury them. Uza ezingcwabeni zabo. You'll attend their funerals. Bendisithi uza I was ezingcwabeni saying zabo. You'll attend their funerals. Bacebise bemsebenzini wakho. Advise them in your workplace. Iya. Say, go, Ukhulule uniform yakho. take off your uniform. Thatha imoto yakho ubone Take your imoto. car if you have. Attend la meeting Go and yethu yesibini. attend our second meeting. Bacebise. Advise them. Otherwise we'll send a message. ethi, Otherwise, we'll send a "Eh, message that say, Grace to your family. Baba Lunguni Andikho family. kule cawa. I'm not available Esengcwabeni this Sunday. eDutywa. I'm Laa attending mntu a funeral in ngomcebisile ba that hey. person who could have Phuma advised enkonzweni that yakho. leave your church Uleqela nkonzo and yesibini. rush for the second service. Banoshumayela loo nto. Who preaches that? Banoshumayela loo nto. Go and preach that. So that abantu bayazi uba So that people ayonkonzo can le. know that it's not just a church. Ayonkonzo ngathi uyekile It's not kuyo. just a church you can say you have Unless stopped attending. usiphokopoko. Unless you are a Isiphokopoko fool. qha esingathi siyekile It's only a ukhonzela. fool that can stop serving here. Sisiphokopoko qha esingathi It's siyekile only a ukhonza kule fool ndawo. that can say they Ayondawo stop serving. ungathi uyayeka ukhonza It's not kuyo. a place you can say you've stopped serving. Yindawo yobana uzimele Place phaa for you to enkonzweni hide yakho. yourself from your church. Uzimele. Hide, Yiva ndikhuluma hide. zimele. Uthi, Hide. Laa nkonzo yesibini And say the second mandiyifumane. service, let me Zimele. get it, hide. Thina apha eNJ We at sekulindile NJ, we are waiting for you. siyakuwelcome We welcome sesizii-members you here zalapha as members of sesiweka this place. siyayazi bana We know le that nto yenzeka apha yoyethu qha what is happening here is not only for us. ayisiyo yethu It's qha. not only for us. Ikhona loo nto Is that possible? ebazalwane ikhona loo nto Is that possible? ekuthiwa kuyeke ukhonza kule ndawo To stop serving in a place hayi unless la magqirha lalali yakho akufumene unless the wishes of your village have got you. Into ezenziwa nguThixo apha zi-too much. God does here is too Into much. ezenziwa nguYesu apha zi-too much. Things that Jesus does here are too much. And uyabona And if you see, akho nanye into there is esiyenzelelayo. nothing we are making or causing it or doing it by fake. Akho nanye into esiyenzelelayo. There is nothing that we Ngapha are koko faking. No. asikwazi nophinda imiqondiso yabantu Can't bebeyenze even izolo. Testimonies of people that Imiqondiso yale nyanga iphela Testimonies of asikwazi last month. uyiphinda. We can't Xa even siya repeat them. kwicawe elilandelayo When we go to the sinemiqondiso next emi Sunday, asikwazi we have new uphinda. testimony. We can't repeat them. Asikwazi We ukuphinda. can't repeat them. So ayisiyo ndawo ngathi hayi So it's not a ndiyayeka place you can ukhonza say, "I've kuyo. stopped serving in Ah, it." ah. No. Ingxaki abazalwana bazijonge Problem that brethren don't iinature zenkonzo At the nature zebandla. of churches or Jonga abantu njengoba sebandleni Just qha. look at people. Jonga inature yenkonzo look at the uthi, nature "Ah, of the church and say, no. bangabana If benofanekisa le nkonzo I was to make this church to be similar, nedam bezathi kulapha abantu bakha khona amanzi. that's where people fetch So water. uthi wonke umntu welali Which means uyazazi uyokha everyone of the amanzi phi. village, they go to that.